Avepin Karbi alam pen avepin alamthe pusi kesengpo. Jo pangthang. Pangthang ba. Aphi ke Sotro Sing Teron kita kelang kuru, kelang kuru nangpu. Te dictionary dolo, lam kuru dolo. Jodi dictionary pen lam kuru byakaron dolo pulote Karbi alam pusi vir kun, vir un-elo ke. Vir un-elo te aro vir un-elo. Ate ke Tisso sangho, lammet ame aso pen kelang petsi, anda, anna, onek, University of Oregon, America. Halabangso sopi vangsi Karbi alam pen research kurisi byakaron kok tekanglo. A descriptive Karbi grammar. Kethe so kali. Adikpik. Inghor ude. Labangso kitap dokok te Karbi alam pusi ni, pusi. Malo, kaningje hai, Karbi alam ni puno ni. Vir ave. Anke langdam lote. Dictionary nangpo, lam ta sam nangpo. Lam marjong nangpo. Karbi pu tokpik lo ke, lam marjong. Oxomiya along ta do ma, lam marjong. Neli hisap nangpipo. Karbi lam marjong kimi. Lake Autonomous Council atumsi print. Ketok abang Longkam Teron. Lahai pak lo. Aro epak dolang. Akimi Karbi lamthe amarjong. Lake Bidor Sing Kro. Te palo pakni lo. Aro dolang. Karbi English Dictionary, Sir Klim Taro. Pathum lo bo. Aro dolang. Karbi lam arjong. Manik Teron pen Rajendra Timung. Ha Kamrup Guwahati aso. Lata Karbi a dictionary lo. He? La ne ketok abat lo. Ne ketok amulo pinang ne lo. Hai ke. Ne ketok te amonit ke dopik ke. Ketok abang. Pusi lam, Karbi alam, avedet, avir pu malo. Anke aro dolang, Karbi lam chasam, Kha Sing Hanse, lake, obele pensi atum isi minister ta ningje te kalang solang. Anuram Barua, Institute of Culture labangso akimi pensi paklang. Mepik la, adikpik, dopik, Kha Sing Hanse ketok. Pakwan lo ke. Pakwan lo. Aro dolang. Ansi Deobar arni, Lorlangso juidam lo. Tomo hirjir. Kopine novel. Kopine article, kopine Karbi alam kedo so kali. Ansi ta neli alek dele toklo. Tekai ta tok hai, Bonglong Terang ketok tekang Adam Asar. Rukasen. Bonglong Terang le tokte asana lahai non humri abang amonit avelo. Ha 1937 aningkan 38 aningkan Second World War. Bharat swadhin longle pinlang. Semson Sing Ingti, Basapi Ingti, Katharpi atum lo ketok ahut. Halabangso ahut. Labangso akitap ketok. Non asonte Adam Asar akitap ketok. Sungpik ketok. Lol tokpik. Sita alang, Chojun Karkli pu akitap paklang, keta pikeng ke, kopilon ke. Kam kethelo ke. Chojun Karkli, Chojun Pirthat Karkli. Asomthak akitap keme Karbi atum do-etlo. Ritual literature lo toklo. Se amen ta toklo, kopine amen ta toklo, dopik ho. Ketang thang ketang kali. Anke lahai ke ilitum a-kompoti ilitum alammet apuru pangchuji akam kalima. Lapusi bang mame kaningje, nangtum jonojati atum inglong aso atum alam ke ingbo atum. Ingbo pora. District longle ako pen ningke ha-i adamasa rukasen alun ingbobe. Non an kitap kitok thek abang kedo ahut ako Karbi alam ingbote ako. Ingnek meme kali mai. La-an ining chipadun dia kami Karbi atum ke. La-an society Karbi atum chirung nangpo. La-an society Karbi atum nonta ekdom plengset nangke. Anke lahai alam, la-an alam rat atum aphan lammet amei aso atum lahai kapachini nangpo. Rung nangpo. Kede ja kam ve. Mohe ta ningjelo la Chaudhary ta baideo ta. Karbi alam ta nangke MIL an ke dopo. O dopo, padona, so dote dopo. Ne belek kali. MIL ke Chomang atum ta do, Garo atum ta do, Nepali atum ta do, Manipuri atum ta do, tete Karbi atum ta do. Do thek mati. Lahai abangke Autonomous Council asorkar bor-i nangpo, state government asorkar bor-i nangpo. Are ason athe atum Chief Minister ningje tekang. Neta la, ining alo doen. Dak kali, ha Diphu ta ningje. Diphu CM Bangla along ta ningje tekang. Ne pulo, akhor le kethenei kali ke. Ne non kaningje, non ne, neli ningjebom he. Lahai alam kopi akhor pensi ketok ma chini ma. Do ma, Roman akhor pen tong neli ningjelo ne, Ohomia akhor pen tong kaningjelo ne, Hindi akhor pen tong kaningjelo ne, kopi akhor lo neli. Akhor do ma da, non neli kaningjelo. Akhor lo bidat ke. Akhor script lang kethe. Kethe ke methang alam pusi, methang literature pusi develop ji ma, bang porhine porhine. Hindi alam pen, Hindi akhor pen tok seta Hindustani atum Karbi alam bujiji pu ma. Kardom anta bujiji, bujiji ke. Ohomia amek pen le tok seta Ohomia atum porhi thekji, ta ortho bujiji ma Karbi ortho. Bujiji dei ke. Non Roman pen to English akhor pen. London kedo atum, areng kelok atum, Karbi alam pen labangso ortho buji thekji ma. Ok kopilo buji thekji ma. Chongho buji thekji ma. Menghapa buji thekji ma. He, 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 he. Te la-an akhor la-an pathe nangji. Lahai abangke belek alam le than ta upele. Non ningkan thomkep aphi la-an Karbi language kitap la-an kesapha la-an kedam det aphi ako chirun thulo pulote neta, neli ta illiterate lo ne tok thekthe. Neli nanglitum aphan chithi anta nangtok thekthe. Boten lahelo neli ke, labangso abang neli ning ke, kaita lahai chilar verji akam ta ave. Lahai belek issue lake. Asa seta neli ning ke ave, neli ok ta meme, kali isi abirta lapu helo, Karbi atum a-language ke prai un-e. Okol Karbi Anglong kali, Meghalaya kedo a-Karbi atum ta ningje, ora non Lam ningje tekang lo Meghalaya atum Karbi alam ili buji jema. Isi na dong ke. Te kopi long te. Karbi ha Biswanath Chariali Karbi, ladak lam ningje la te isi na bo. Te Karbi alam te isi na. Nahok kaprek kri. Lake neli kipu kali. English text ke Walker sahab si ketok tekang. Karbi language is practically one language. Kadokave ta isi language, pure language. Lasi ladak ining chi bianai Karbi rat atum, nanglitum ansose nelitum ahok Longkam Teron avelo, Longkam Teron, den neli novelo. Thani than the ta. Nivelo. Lasi ansi paduk tekang laso lammet ame non Dongkamukam dak ingdeng 30 nanglitum Dongka aso an kanghon pen an pame pen ahem arit kedo kethak kecho kejun tovar hajar pithe ahem ekdom pumado. Anak kimi kente. Neli adam tum ta delo. Sita neli hem chiwoi nangji, neli ok leno. Laso alam kethan alongsi neli rat pen ta bidai ke-ensi, nonsi neli ke lam ta kangtonlo, ar neli ke gari charlupo, Diphu ke thenapsi. Kardom.